Ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, twagiranye inama n'abajejwe umugwi ujejwe amatora CENI, kugira cane cane tuvugane bishasha ibijanye n'indinganizo nshasha y'igihugu yerekana imbibe z'intara, amakomine, amazone, imitumba cangwa amakaritiye. Na cane cane murazi ko umugwi ujejwe amatora CENI ariwo utunganya vyose ibijanye n'amatora, mugo mu kubitunganya hari aho usanga kenshi wikora ku bajejwe intwaro kugira babafashe iki cangwa ikindi, na cane cane ko usanga izi mbibe z'intara ni nshasha kugira bazikorereko mu matora y'umwaka 2025. Mu matora ni vyiza ko ibwirizwa ryerekana izo ntara ukungene zigabuwe, amakomine ukungene agabuwe, imitumba n'amazone tuvyumva kumwe. Uno musi rero twari twakoranye kugira duhanahane ivyiyumviro ukungene amatora yotunganwa neza twisunze iryo bwirizwa rishasha, na cane cane ko nkuko muvyibuka ku musi wa mbere, igenekerezo rya 24 ukwezi kwa kane umwaka w'2023, twari twakoranye inama n'abajejwe kurongora imigambwe ikorera mu Burundi. Mu civuzo cabo nabo nyene bari basavye yuko twokorana hakiri kare n'umugwi ujejwe amatora kugira ivyiyumviro bakuye muri iri bwirizwa, ivyo twahanahanye, kugira tubisabikanye twese, kuko na cane cane murazi yuko umugwi CENI be n'abarongoye imigambwe barakorana cane iyo hageze amatora. Twasanze rero ko vyoba vyiza tugiye turavugana hakiri kare. Si ukuvuga ko twinjiye mu kiringo c'amatora, oya, ni kubera hari ibwirizwa rishasha kandi tutegerezwa kurisabikanya n'abajejwe kurishira mu ngiro, kuko umugwi CENI mu barishira mu ngiro nawo urimwo, na cane cane ko muzi ko ku rubuga barafiseyo ico bita secteur légère mu ntara, mugabo murumva ko vyose bitegerezwa kubisabikanya, kuko iyo secteur légère yo mu ntara nizi ntara turiko turakorerako. Twashatse kugira tuyage twumvikane ingene ibikorwa bigiye kubandanya n'imyiteguro muri kazoza y'amatora y'umwaka w'2025. Twumvikanye rero ko tuzohava tugira inama n'abarongoye imigambwe naho nyene, ivyiyumviro vy'abo muri CENI turabe tubishire hamwe n'ivyiyumviro vy'abarongoye imigambwe kugira dushike ku ndinganizo imwe tuzokorerako, na cane cane ko ibwirizwa ari rimwe, dushaka tuvyumve kumwe, bamwe n'abandi baryumve kumwe, kugira amatora twipfuza ko azoba meza cane, integuro yabo ibe integuro nziza gose. Tuzoza tugira dufata umwanya tugira inama, tugira twirimbura ivyo twavuganye, tuca turaba n'ivyo tuzokora mu.